Mainta, pueblo di Aruba, feliz mainta pa tur esnan di miembro di prensa presente, feliz comienso di siman. Un bia mas para aki nan pa trece noticianan, informacionnan pa pueblo. Y awe mainta, e prome topico cu mi kier a papia di djele ta kico gobierno a haci pa locual ta contraresta e abuso sexual contra nos muchanan. Y mi ta kere e gobierno aki sigur sigur a haci mas cu tur otro gobierno diferente cosnan pa asina ey fortifica e proteccion contra nos muchanan. Anto awe mainta mi ta trece esaki dilanti pasobra mi por a tuma nota riba e medionan social cu masha hopi hende ta bisa cu nada no a wordo haci, cu no tin nada den lugar. Anto p'esey awe mainta mi ta aki nana pa duna informacion corecto, pa asina ey tambe pueblo di Aruba por sa exactamente kico t'e conan cu a wordo haci. E prome cos ta cu gobierno a subi e castigo di ley den ley contra abuso sexual di muchanan bastante. Esaki a sosode ya caba un par di aña pasa y asina e pueblo por ta sigur tambe cu si tin casonan ta bin dilanti. Nos por a wak tambe den e ultimo casonan con e castigonan a subi. Un ehempel di esaki ta e castigo di señor Weert cu a wordo nan ta pidiendo 9 aña di castigo pa su persona. Esaki no ta ta e e altura di castigo di contra e muchanan, e abuso sexual di muchanan den pasado. Nos por a wak castigonan hopi mas abou, un aña y mei, 2 aña, 3 aña, ke nos ta wak cu ya cu e ley ki a subi inmediatamente a procede pa asina ey subi e castigonan inmediatamente. E di dos ta Family Justice Center. Family Justice Center a wordo introduci pa Minister Rocco Tjon door di gobierno aki, pa asina ey un di e problemanan mas grandi den casonan di abuso sexual di mucha ta cu hopi bia no tin evidencia. Den e caso aki Family Justice Center ta brinda na e comunidad ora cu un abuso sexual di mucha ta sosode, por acudi inmediatamente cu e mucha na e lugar aki unda cu tin psicologo, unda cu tin recherche, unda cu tin dokter, rape kit, tur cos den lugar, pa asina aki por haya e pruebanan necesario pa asina acumula contra e persona cu a haci esaki, y asina e un denuncia, ora e denuncia wordo haci, inmediatamente tin e pruebanan necesario pa buta e acusacion oficial y tambe pa cera pa locual ta e abusador aki. Esey ta e di dos punto. E di tres punto, Kinderombudsman a wordo aproba como den ley aki na Parlamento algun dia pasa door di coalicion, pa mi buta enfasis riba esaki, oposicion den su totalidad ta bay contra di esaki, pero coalicion a aproba esaki. Esaki ta significa cu awoki nos muchanan tin un Kinderombudsman, un defensor di nos muchanan, unda cu tin abusonan of kico problemanan tocante di mucha, por bay directamente na e Kinderombudsman aki ora e wordo instala, y asina ey tambe tin atrobe un otro defensor, un otro proteccion mas pa nos muchanan. Nos por wak den apenas 5 aña di gobernacion, nos gobierno a traha duro pa haci tur locual ta posibel segun cu nan a promete pa segura cu nos muchanan por wordo protegi y si nan wordo abusa, cu tin un medionan pa asina ey castiga y acumula prueba contra esunnan cu ta abusa nos muchanan. Ke men for di kinanan pueblo sea bon informa tocante di esaki, no laga niun hende desinforma bo ni gaña bo cu nada no a wordo haci. E tres puntonan aki sigur sigur ta fortifica e sistema di proteccion contra abuso sexual di nos muchanan. Riba un otro tono, mi kier a presenta un rato, mi kier a papia un rato tocante di un articulo cu mi colega señor Miguel Mansur a hiba den, mi por a wak den noticia, y e ta papia tocante di sectanan cristian cu atake riba nos democracia. Sin embargo, ora mi a bay lesa e articulo, anto mi wak e puntonan cu señor Mansur a trece dilanti, mi por a inmediatamente analisa cu señor Mansur tin un problema hopi grandi con ta interpreta e leynan di nos Constitucion. Pa prome e ta insinua y ta acusa cu lidernan di secta cristian den conferencia di prensa a menasa miembronan di Parlamento. Ora mi a bay scucha, pasobra mi a scucha e diferente ruedanan di prensa, tata tin un pastor en particular cu a bisa cu pa cristiannan tuma nota di e fraccionnan. Ku ta votando òf ta parando tras di e matrimonio di mesun sekso ku ke pasa e lei aki. Esei ta ta lokual ku nan a ekspresá pa nan tuma nota i no vota mas pa nan, sino vota konsiente pa esnan ku ta kontra di esaki. Awor, si señor Mansur ta insinuá ku esaki ta un menasa, menasa ta señor Mansur ora ku ami ku mi kolega Hendrik Tevreden a para kontra di e lei di mesun sekso i nos bida i nos famianan wòrdu menasá di wòrdu destruí. Esei ta menasa, señor Mansur, no lokual ku abo ta bisando. Lokual ku abo ta bisando ta ku lidernan kristian di tur denominashon a para i a ekspresá nan derecho, nan ta tin nan derecho di ekspreshon ku ta hankra den nos konstitushon. No ta tin ningun palabra malo, no ta tin ningun menasa personal kontra ningun persona, sino nan a djis vosiferá pa lokual ta e votashon den futuro pa esnan ku ku ta nan e siguidornan kristian. Mi ta kere señor Mansur kier desinformá pueblo, mirando ku lokual ta parti di su miembronan di LGBTQ si a menasá. Awor mi ke trese esaki dilanti pasobra atrobe lokual ta Nos sabi awor aki ku otro pastor di denominashon protestante a wòrdu menasá tambe kontra su bida i su famia. Un biaha mas nos ta wak e tendensia aki ta sigui bin for di e banda kontrario ku no ta kontento pasobra lidernan kristian ta vosiferando nan opinion i ta para pa lokual ku nan lo kier wak. Esei ta demokrasia, señor Mansur, ku nos por ekspresá, ku nos por para pa lokual ku nos ta kere. Lamentablemente bo kier demonisa e lidernan cristian aki cu ta haci uso juist di nan derechonan di constitucion. Di dos punto, di dos punto mi ta kere tambe cu Mansur ta papia barbaridad ora e ta bisa cu iglesianan a organisa un atentado contra democracia y ta inventa cu amenasa. Mi ta kere esaki ta acusacionnan hopi serio pero mi por tuma señor Mansur na serio pasobra locual cu eigenlijk e ta demostrando ta cu e ta bastante ignorante con pa interpreta nos leynan y sigur nos constitucion cu e no ta compronde kico nos constitucion ta contene y kico cual ta e derechonan cu cada ciudadano tin. Anto como politico, como lider di un fraccion, ya, bo ta bo mester ta bon informa prome cu bo papia cosnan barbaro manera esaki, unda cu bo ta desinforma pueblo, pero unda cu bo ta mustra bastante ignorante tambe, señor Mansur. Mi ta kere bo tin cu informa bo mes miho y no papia disparate manera esakinan. Mansur. E ta papia di diskriminashon, pero den su teksto, den e kolumna aki di e artíkulo, e ta bisa algun kos bastante serio. I mi ke bisa si, señor Mansur, for di kinan, ami si ke mustra bo awe mainta kon abo ta bai kontra nos konstitushon i derechonan di nos siudadanonan. Pasobra e ta bisa lo siguiente, e ta bisa lidernan di sekta stranhero, stranhero mester wòrdu deklará personanan non grata. Nan permiso revoca y deporta bek na nan pais sin mas. Señor Mansur, bo ta wak cu directamente bo ta discriminando. Prome, bo ta discriminando stranheronan. Bo ta, bo ta, bo ta discrimina pasobra nan ta expresa cu libertad e derecho cu nan tin. Abo ke declara e personanan aki cu tin un opinion Contrario na esun di bo hendenan non grata. Den otro palabra, si señor Mansur lo ta ta den gobierno, e lo trata di haci cosnan contra constitucion pa asina saca tur esnan cu tin un opinion contrario y adverso contra esun di dje y ke deporta e hendenan aki. E cosnan aki. E tipo di actitudnan aki ta condenabel, sigur sigur ora nos wak e derechonan cu mi ta kere tur hende ta comprende, pero cu nos ta hay un politico, un lider di fraccion papiando cosnan fo'i sla manera esakinan. Tocante di asunto di belasting cu semper ta bin ariba, e ta bon pa pueblo sa cu iglesianan ta cay bou di stichting. Awo, señor Marsur ta bisa cu. E ciudadanonan di pais Aruba mester sa cu ta mas cu un miyon florin ta worde paga pa subsidia e iglesianan cristian. Mi ke bisa ningun iglesia cristian no ta haya ningun tipo di subsidio for di gobierno. Solamente esunnan protestante y catolico. Esey ta e prome poniente, esey ta e prome cos cu señor Mansur mester sa. Prome cu bo papia cosnan cu bo no sa, señor Mansur, informa bo mes. Si no, bo ta bay keda mustra hopi ignorante dilanti pueblo di Aruba. Adicionalmente, cada iglesia cristian cu tin hende cu ta traha einan, si e pastor ta hay un salario, e secretario, secretaria ta hay un salario, un trahador ta hay salario, tur ta paga belasting, señor Mansur, y pa pueblo sa esey tambe. Mane tur otro stichting e ta conta tambe pa tur iglesia. Ke men for di kinan? Pa tur hende ta bon informa tocante nos sistema di belasting cu ta wordo cumpli cune cabalmente y asina tambe nos por wak lamentablemente cu un lider politico cu mester un lider cu ta inspira nos pueblo trece e informacion corecto, trece e berdad ariba. Pa asina ey no papia cosnan pasobra bo ta sinti bo menasa, pasobra bo ta sinti bo desespera. Mira e palabra desesperacion y panico, pasobra bawa cu e accion di firma ta dunando su fruta, e expresion di democracia ta den pleno manifestacion. Y asina e iglesia cristiannan ta para pa locual cu nan ta kere, señor Mansur ta para pa locual cu e ta kere cu nos tur ta respeta, pero e tambe tin cu siña respeta y no tin un actitud dictatorial, pero tambe calumniador contra esnan cu ta usando nan derecho constitucional aki na Aruba pa expresa y tambe para pa locual cu nan ta kere pasobra esey ta para den nos constitucion. I nos ta kondená sigur sigur henter e artíkulo aki ku ta pata pata di mentira pa desinformá pueblo i pa fomentá odio i rabia. For di kinan nos ta spera ku señor Mansur por realisá i rektifiká tambe rektifiká e gañamentu ku tur e artíkulo aki ta papia di djele i mi ta ret'é p'e kontestá tambe riba mi poniensia pasobra mi sa ku mi ta pará ku mi dos pianan riba e interpretacion corecto di nos Constitucion, ma haci mi research, mi sa di locual cu mi ta papiando y mi sa cu señor colega Miguel Mansur ta desinformando pueblo. Si ta mi ta rete p'e contesta tambe. Masha danki, mi sa si tin pregunta. Si, basa riba e polemica di e menasa, con a para cu e keho cu mester a. Si, nos a nos a entrega un keho, bia pasa den un rueda di prensa mi a mustra tambe e keho aki. Tanto ami ku señor Hendrik Tevreden, mi kolega, e ta den proseso awor aki i nos ta wardando e resultado di e investigashonnan. Ok, e pa loke ta e kaso e asunto di ombudsman pa e muchanan, nos a komprende ku den e lei tin varios buraku habrí ku tòg ta bisa awo nos por hasi un onderzoek pero si no tin prueba osea tin e burakunan ke ta bai habrí. Bo por touch e tema kaba ku e departamento konserní? Mi no sa na ki buraconan. Cu si no tin echt No, e. prueba, nos ta haci onderzoek, pero ya. Mi ta kere, mi ta kere manera cualkier investigacion, e bon, sa ki ta e bon di e locual ta e defensor di pueblo y defensor di nos muchanan, cu nan tin tur e recursonan. Nan por habri un investigacion unda cu ta y nan lo haya tur e recursonan necesario pa haci un investigacion profundo. Naturalmente un investigacion cu no ta produci ningun hecho, ningun evidencia, bo no por haci nada. P'esey ta cualkier investigacion. Pero un cos ta bon pa sa si, cu e defensor di pueblo y e defensor di muchanan lo tin tur recurso y tur e autoridad di ley pa haci tur tipo di investigacion for di gobierno, departamento di gobierno, casonan individual di cual area cu ta, e tin e autoridad total pa haci investigacion profundo y tambe tur e departamentonan cu lo por yud'é lo tin cu yud'é y asina ey nos por ta sigur cu nos tin un defensor cu realmente por haci su trabou y por yuda e pueblo di Aruba cu casonan di abuso of inhusto. Masha danki. Bon dia na tur miembro di prensa pais Aruba un feliz siman un bon djaluna. Ami ke sigui di bia Ariba e tópiko aki di e karta òf e artíkulo ku señor Manzoor a manda den prensa, manera mi a kuminsá ta splika di hopi tempu kaba. E komportashon i opservashon ku tin riba señor Manzoor i Akshon 21 di kuminsamentu ku el a drenta parlamento ya kaba bo a mira e tipo di karakter, e tipo di menasa pa sosiedat ku e persona aki ta. Uno, na promé lugá el a saka. Dos of ta tres persona di su partido di inmediatamente pasobra cu nan a vocifera nan mes contra dje y contra su pensamentonan den partido. Dus e mes a ruier nan y saca nan for di su partido di biaha. Awor ke tin un problema pasobra si algo mester pasa cune e siguiente riba su lista lo tuma over ta un cu e mes a saca for di su lista ke mes e siguiente lo bini den parlamento na su lugar ta nifica cu ta un caos total den e mesun partido cu e mes a crea. Pero tambe ta bon pa pueblo sa ku señor Mansour ta esun ku kier hiba nos pia i man mará na Hulanda pa Hulanda tuma over i hasi tur lokual ku nan ta deseá pa hasi aki na riba Aruba. Dus den un opsomming, un bende patria manera mi a bisa kaba, pero mas ku esei awor aki tambe un persona ku ta diskriminá, pero tambe un persona ku ta diktatorial den su forma di aktua ku kier persiguí hendenan. Den su artíkulo bo ta mira ku e lo kier persiguí esnan ku ta kristian ariba e pais aki. Anto e tin un problema pasobra segun statistika mas di 90% di pueblo aki tin un kreensia kristian òf ta wanta na un kreensia kristian den e pais aki. Pero el a bisa tambe lòs ku el a bai kontra di esnan ku ta vosiferá nan mes den un pais demokrátiko. Laga mi ta bon kla riba esaki, Den un pais demokrátiko kada un di nos por vosiferá nos opinion. Kada un di nos siudadanonan tin derecho pa bisa kiko nan ta pensa, kere òf kon nan kier mira e pais akinan. Tur manifestadornan ku aktua segun reglanan di openbare òrde tin derecho pa manifestá, tin derecho pa trese un karta gobièrnu, tin derecho pa bin akinan na parlamento. Pero kontra e hendenan aki ku ta buska nan forma pa ekspresá nan mes, e kier manda un karta, manda un artíkulo ku ta diskriminá nan, pero ku tambe ta persiguí nan. I, mas ainda, e ke puntra nan si nan ta kontribuí na e pais aki. I esaki mi ke trèk règt un ratu awe. Ta bon pa e informá su mes, si kaso ku e no tabata sa. E cristian catoliconan so el a puntra kico ta nan contribuacion na pais Aruba. E cristian catoliconan ta esnan cu a establece scolnan den e pais aki. A nan a institui centronan di cuido den e pais aki. Ta e filosofia cristian a percura pa cu awe nos tin ayudo social den e pais aki. Anto awe bo tin e. Tendensia pa bin puntra ku kiko esnan kristian a kontribuí na e pais aki. Bo ta leu di historia, bo ta leu di e pais aki i bo no sa kiko ta biba den e nashon aki. Mas ainda, un punto hopi krítiko mi ke para na dje, ku el a bisa kiko ta nan kontribushon finansiero den e pais aki. Ta importante p'e sa e kantidat di hendenan. Ku iglesianan kristian, manera el a yama nan sektanan, iglesianan kristian ta kontribuí na bienestar sosial i mental den un pais. Akaso e no sa ku un kama pa esnan òf un kuarto pa esnan ku ta será òf esnan ku tin problemanan mental ta rònt di 500 pa 700 florin pa dia? I e no tin un idea kuantu di personanan aki ta wòrdu yudá pa esnan di denominashonnan kristian òf e filosofia kristian? Pero mas ainda, e ta puntra nan si nan ta paga belasting. I mi pregunta na dje ta, Kuantu belasting abo, señor Mansour, a paga na pais Aruba? Kuantu plaka abo a laga atras na pais Aruba? Kuantu tempu di invershon abo a paga akinan na pais Aruba? Mustra nos bo inkomstenbelastingnan. Di kuantu belasting abo a paga na pais Aruba? I mi ta sigur ku esaki lo ta un sorpresa pasobra el a hasi invershonnan pafó di Aruba i awor aki e ke bini ora ku su invershonnan kana robes òf no a kana ker bini e ora ei pa saka probecho di e pais akinan. Mi ta kere ku pueblo di Aruba bosan tin ku tene bon atenshon, paga bon tino na e persona aki i hasi e mes e pregunta. Kiko ta su kontribushon ke el a duna na pais Aruba i kuantu su kontribushon finansiero tabata na pais Aruba? Lo hasi esei mi ke bai riba un otro topiko ku mi ta kere ku ta di muchu mas importansia i esei ta e parti di kasashon. Mi haña hopi pregunta riba e topiko aki, mi tin mi pensamentu tambe. ariba e tardansa ku tin di parti di gobièrnu pa tuma un desishon ariba esaki. Pero un dje preguntanan ta di e personanan ku ta aserká nos, kiko ta kasashon i kiko ta e prosedura ku lo tin ku tuma lugá? Wèl, ta bon pa splika ku e ta un prosedura ku básikamente ta uno schriftelijk, dus uno ku lo bai dis midi si tur lokual ku hòf a bisa ta korekto, si e ta kuadra ku e leinan i si e ta zuiver, e prosedura kana zuiver si òf nò. I pa nos ta importante pa bai kasashon pasobra nos ta di opinion ku tur e puntonan no tabata zuiver, tur e puntonan no tabata korekto. Mas ainda, Hof a tuma un posishon di sinta riba stul di gobièrnu, di tuma e ròl di gobernante pa indiká na ámtenarnan kiko pa nan hasi i mas ainda a duna un veredikto den un forma plural den e kaso akinan kual no ta na su lugar. Mi ta kere ku nos tin e speransa ku den kasashon lo bai mustra ku esaki no tabata korekto i lo manda pa atendé esaki di nobo. Dus, importante tambe pa sa dikon bo tin e bos di un pueblo ta buska pa bai kasashon, pasobra esaki ta uno nan derecho, pero tambe ta e úniko òf e último remedio ku tin pa lokual ku hòf a dikta. Esei ta nifiká kiko resultado ku sali for di kasashon ta nifiká tambe ku lo ta un resultado final den gran mayoria di parti. Des pa nos ta hopi importante pa e kaso aki bai bon, pero tambe pa gobièrnu haya un bon representashon den kasashon pa por mustra e kaso akinan. I mi ta kere pa demokrasia biba den un pais ta importante pa bo laga e prosedura kana kompletamente pa asina ei bo tin satisfakshon den e komunidat di kon un prosedura a kana i por a wòrdu midí te na e último rekursonan. Dus esnan ku ta hiba un akshon di firma, nos ta pará atras di nan i nos ta pidi nan pa kontinuá ku esaki, pasobra e firma ta un bos ku bo ta mustra bo opinion den un pais demokrátiko, kiko bo kier, kiko bo ta skohe p'e, kon bo ke mira bo pais wòrdu goberná. Na gobièrnu mi ta puntra pa aselerá e proseso aki di tuma un desishon. Nos a mira ku na Kòrsou ya kaba un desishon a wòrdu tumá di un forma rápido i mi ta pidi na gobièrnu di Aruba pa hasi meskos. Apesar di e tipo di turbulensia òf tipo di kambio di pensamentunan òf e e interkambio di pensamentunan ku tin ku tuma lugar den e aparato gubernamental, tuma un desishon, hasi esaki mas lihé posibel pa asina ei e kaso aki por kana su kaminda i por yega na un punto final. I por ultimo pa awe, atrobe e hot topic ta e barco di e turistanan cu a yega Aruba cu un comportacion hopi baho mi por bisa, comportacion di orginan y fiestanan sexual den diferente parti di nos pais, algo cu nos a bisa cu no ta aceptabel. Hopi hende den e pais aki a sali a condena e comportacion aki y kico di nos di Parlamento ta bay haci of ta haciendo ta un set di preguntanan con esaki tabata posibel. Dus na ministernan encarga uno con por ta posibel cu e itinenario aki no tabata conoci, cu e plannan aki no tabata conoci, pero tambe na na ata cu esnan cu ta esun cu ta percura pa e barconan aki bishita Aruba cu ta haci e propaganda dicon no ta stablece puntonan di ordo, reglamentonan y tipo di e orde publico cu nos ta biba y leynan cu nos ta mara na dje akinan na Aruba. Esaki no ta un discriminacion contra e ideologia of e pensamento di esnan cu ta homosexual ariba e barco, no, e ta simplemente cu Aruba tin un forma di proceder, un orde cu ta wordo hanter publicamente y tur hende na Aruba y barconan tin cu mantene su mes na esaki. Dus nos kier informacion y p'esey nos ta haci pregunta na zowel gobierno, na ata, na e ministernan concerni pa nos por haya den detayes kico ta splicacion, pero tambe nos ta urgi nan pa sali y comunica na pueblo unda e fayonan tabata ta, mehora esakinan pa asina den futuro e ora ey nos por mira cu cosnan aki no ta ripiti. Den den Caribe bo por a mira barconan cu a drenta hafnan cu a comporta nan mes di un manera no adecuado a haya un blacklist y no a drenta mas. I mi ta kere nos no tin ku yega asina leu pasobra nos ta un pais ku ta depende di turismo bèrdat, pero si di antemano por duna e liña di òrdu pa asina ei kada ken ku bishita Aruba por mantené su mes na esakinan tambe. Dus mi ke laga e leta akinan si no tin pregunta i deseá pueblo di Aruba un felis siman. Danki. Normalmente bo ta bisa ku señor Mansour ta bin dilanti i mustra ku kiko e a kontribuí na Aruba. Pero si tòg tòg e no hasié, abosnan ku tin e prueba no por sak'é pa pueblo di Aruba sa ku kiko ta e kontribushon. No, nos no por sak'é pasobra ta papelnan personal di dje ku lo mester ta wòrdu entregá na dem. Pero si bo siña si bo sigui e liña bo ta mira ku señor Mansour no a biba na Aruba pa largo tempo. Awor ki e ta bin ni na Aruba ta postulá su mes, kual ta su derecho? Riba un lista polítiko ta saka e kantidat di voto i ta drenta parlamento. Pero los di esei e ta bin ku un lista di leinan ku Aruba no a ni debatí ariba nan, manera eutanasia, manera matrimonio di mesun sekso, pero tambe e lei di abortus. Puntonan ku a tuma paisnan manera Merka dies aña, binti aña pa debatí ariba nan pa mira ki direkshon nan ta tuma komo pais. E ke bin implementá esakinan, forsa esakinan ariba un pueblo ku ainda no a yega na e punto pa disidí si nan ke kana den e direkshon einan. Lòs di esei, bo tin ku puntra bo mes e ora ei, si e no a biba na pais Aruba, esei ta nifiká ku e no a kontribuí den belasting pa pais Aruba. Awor aki e ke saka su dedenan si puntra dede ariba esnan ku si ta kontribuyendo den pais Aruba den forma di belasting, den forma sosial i den forma spiritual den pais Aruba aki. Awor, ku bo no ta di mesun doktrina kristian òf filosofia spiritual ku nan, ta oke, ta bo derecho tambe. Pero den un pais demokratiko bo tin di permití nan e libertat pa hasi i pensa manera ku nan ta pensa i tambe ehekutá e mesun artíkulo un ke ta para tras di dje einan pa nan por tin e derecho di kere den lokual ku nan ke kere. Pero pa bin riba e pregunta si nos por haya e papelnan ei, no, e ta den den e ta personal, e ta privá di dje, pero si e ta un polítiko serio e ora ei e mes lo bini dilanti i mustra e aporte ke tabata tin finansieramente, fiskalmente na pais Aruba. Mi ta kere ku p'e lo ta difísil pasobra e no a biba na Aruba. Thank you.